Welcome to my channel. Ngenor no hanya haite salam suka ani YouTube channel lo. Nor ang nor ni buskang hanya haite kesa video katal bai phai nuksak phai kya nor ni takok te nor ni hamjak mung bai tabu sujara ka ham tang nor ni takok saslang. Ngai phai tini kita kesa video nor ka thumbnail te title nuin chaiman kana tini ni video tamung nai ngai ani thani tabuk digene te kangsan tong suo. Mane kangsa collection tongo kangsa no tong suya mane phai tongo thango paijago am haita cái tabuk an hani hari kena kangsa tongo hari kena ngangkai tabuk ang ni buskang funungai omong ngangkai iko green color green color omong ngangkai green red omai ke rijak ngangkai koro green yellow blue obai ke rijak tabuk norno funugui tongo iko norok nugui makana iko omo bo kolok mano omo rasu jagya omo kolok ma omo rasu jagya gaban bage omo rasu jagya kho ngangkai kolok ma omong hangkai kinar by kinar ni tao jaga kangnai tongo mane kinar by kinar ni hingkai sing tabuk phaidi kesar ni nalia na kesar ni bang no tabuk fungnai kesar ni hangkai omo hai ko iko nor nugui tong na na ta sari comment khai iko omo khai kisa ko rijak joto no green color ta green kisa black khai re mane green phano kusing jagya kita komo khai re black o jaga mo blue color by bethai berjak blue color kai mo yellow color mo pink color mo blue color kekrang kormo kai kalit tam hinan mono ang family ya pink color tam sing ko prok bai khoyari den kamu do jai hok jes pon kisto blue yellow pink blue gaba kari jai komo ko yellow blue red yellow o bhakari jak tai ko norong nugui makana ang tang norong kinani simi phunugui thang tongo iko mo kinani simi mo hakai kolok mai iko mo kolok mai omo ngangkai kesar ni ta ka omo ke kesar ni ka mo ngangkai kinar by kinar ni ta kinar by kinar ni bahan omo ngangkai kesar ni bahan gaban bagan ang tang norong phun tongo khapang ni mari te kijing song norong nugui ni makana omori gnai tak borok ni ta tak borok ni digna inke je nangnai norok sai mano khapang mare te kijing song salja salani bisingo norok sai mano norni screen no address te mobile number dijak tongo mobile number ni bising te norok morok mani bini price singi mano te salai mano inkai norok na phaina ngangkai paino mo jong ngangkai norok omono pai mano tabuk omo kangsa no tong thiwo inkai abani bagani norok na ang buskani joro bo haikena update diwi tongnai je ani thani wo chini thani wo collection phayo mane collection sing khlai bayo tongo ngangkai singabano norong ni buskango tubui phunungnai te advertise kai phunungnai ingke je norok panemu sungngangke hamjak ingke pai mano ama haita ngangkai bui kobang mano sungo dam rok busuk saya omok somongni sung kaisa red no mane tabu khamsang jemon mane sing rignai jemon 500 panangka 600 panangka aba haita ingke sing khorsa borona 500 ka phalpono te khorsa borona 600 ka phalo bate khorsa borona 400 ka mano phalo aba hai tamni bagi ngangkai rignai kisa buthai juda ba kisa takmani gobang ba kubung bathai rok kubung ama ngangkai sing kisa dam khanyo ma phalo ama hai gai just simple hain nong koro ngangkai kisa dam kom khanyo ma phalo gaban bagi na khapne mari kiching tabuk je sing phaloi tongmani ret no sing phalo bunya ayang go ba te komuni thayo ba te komuni jaga rok busu gailago cholui tong singaba sik goza gyam kai jotono mane kaisa kaini saimano asungno haipano joto rignai bobo haike busu thangi tong saimanya phiaba sing je phalai tongoni je up radio no sing tabugo phalai tongko bari gyakho haipano next year ni simi bate kaisa bisini simi tekisa gobang bari phuna mamung tongo tamna rignani dam gaban bogin ro khabun mari tekisi song je nangnai mo 2021 ni bisingo tabu collection tong angno no phunu ka buskani video khamsam collection tongo sarkhan kangborai tabu omo kangsa tongo gaje anthani tabu phaimani sin thani tongmani no norok ni buskango tubui phunungnai norok ni buskango norok no phunungnai ke norok pani mo songga pai naragai mano 2022 ba 2022 phagen kai tikisa phuna dambari thanan chance tongo tangai khotong no dambari kangai singyen tisama bari ne abahai nge khapani mare te kising song norok ni buskango tini rigne kangsa video phunugui man phaikam nge norok jajagai tong khangka hamjagai tong khangka pani mo songga pai mano nge norok no bela bela khana hambai nge khaite kaisa kok sanani tongko tabuk bo kralingi tong khangke norok ani channel te ani channel norok subscribe khlai subscribe khlai hamjak mung didi nge norok jajagai tong video no like buino phunung mo songga share khlai comment khlai bas nge
norok pelen simi pacha jora video nai tongmon bagui norok bele bele kana hambai teisa hanya hai katal video bai malai finai te kaisa next video malai finai ke jokono no hambai te jotono no khulungka.